Good morning, everyone. Morning. Morning, Chair. So shall we start now? Yes, Chair. Yes, okay. So if the connection is okay, please open your camera, okay? Okay, thank you, Arkandon. Thank you, Mrs. Zenko. Thank you, Susu. So I think we have kind of homework for number 4, right? So I think we just have to check the answers for number 4. I guess you guys have finished, right? Yes. Yes, okay. So the first one is that providing for food, their family was a problem for workers in the factories and mills. Why? So why is that? Because they didn't have enough time or space to grow their own food. Yes, correct, Suzu. Because they don't have, yes, they didn't have enough time or just or space to grow their own food. Yes. So that will be the answer for number 1, right? So how about number 2? Number 2 is why did Nicholas Appert won 12,000 francs? So how did you answer it? Because Napoleon Bonaparte offered 12,000 francs as a prize to anyone who could find a way of preserving food. Yes, correct. So we can also answer like because he can find or he could find a way of preserving food for the soldier in Napoleon's army. We can also answer like that, right? So that is why he won 12,000 francs, right? Correct. And how about number 3? What were the first tin cans like? So how does they look like? How did you answer it? They are light and breakable and easier to seal. Yes, correct. And what is that? I lost that one. Okay. They are lighter and breakable and easier to seal, right? So is there any different answer? Different answer ရလို့ရှိလားအဲ့မှာ cylindrical ဆိုတာထည့်ပြရင်လည်းရတယ်နော်အဲ့ဒါ different answer ရှိလားလို့မေးတာ cylindrical tin, right? Cylindrical tin, which are lighter and breakable and easier to seal. We can answer like that to be more perfect, right? Okay, so how about number 4? What was important about the Judean's voyage in 1882? So what is important about that ship? It was the first refrigerated ship. Yes, and it was the first refrigerated ship, or we can also answer like it revolutionized the transportation of food, right? So we can answer like that, or we can even join the answer like it was the first refrigerated ship which revolutionized the transportation of food like that, right? So when you get the answer for number 4, everyone? Yes. Yes, great. And how about number 5? How will you describe the attitude of the Times journalist to the Judean's voyage? So how will you describe the journalist's attitude towards the ship? According to his speech. Like today, we have to record such a triumph over physical difficulties as would have been incredible, even imaginable a very few years ago. So according to his speech, how can we describe his attitude towards that voyage or that ship? Either you may have different answers. So can you type your answers in the chat for number 5? Better, right? So please type your answers in the chat for number 5, as you may have different answers. But you have to take reference for your answer from this speech, right?
Yes, correct. Correct, Zuzu. Yes, correct, Angelo. Yes, correct, Pepe. Yes, correct, Kanye. Yes, correct, Kenny. Yes, correct, Meidake. Is there anyone who is still typing the answers? Okay, Lenai. Okay. So we can answer like he was like impressed by that method, right? Just by looking at his choice of words like triumph, incredible, imaginable, like that, right? So he used all the positive words to describe his attitude. So that is why we can say that he is really impressed by their method, right? So we get the answer for number 5 of number 4. ရမလားရှင်ကျန်တဲ့လူတွေချက်မဆောင်တော့ကြာနေလို့နော်အဲ့တော့ number 4မှာအဖြေမရလိုက်တဲ့အပုတ်ရှိသေးလား everyone မရှိဘူးနော်တယောက်နေနဲ့ဖြေကြအောင်ငါမေးလိုက်ငါဖြေလိုက်နဲ့တယောက်တည်းမှာယူနေသလိုပဲနည်းနည်းလေးဝင်ဖြေကြအောင်နော်ရလားဖြေ Yep. ရပါတယ် okay နည်းနည်း response လာအောင်လေကွယ်ယူတော့လဲတယောက်တည်းမေးတယောက်တည်းဖြေနေငါမှယူမကြီးကြာနာတခါကြရင်speaking ကလောက်အောင်မလားမလောက်တော့ငါကြော်လိုက်တော့မှာဆို response လည်းမလာကြဘူးတော့ပြီးကြော်ပြီနော်အဲ့တော့ use of English ပဲသွားတော့မယ် relative pronouns နော်
နည်းနည်းပါမေးလည်းဖြေကြအောင်ဟဲ့ဟွာနာမည်မှမခေါ်မဖြေတော့ဘူးအဲ့ဒါဆိုတော့တိုင်ခံဖြေရလူတွေကလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်နော်တိုင်ခံဖြေရလူတွေကိုလည်းအတန်မထွက်တဲ့လူတွေကကျတော့အတန်လေးထွက်ပေးကြပါအောင်ငါရုပ်တွေလည်းမမြင်ဘူးအတန်တွေလည်းမကြားဘူးတွေဖြစ်ကုန်ပြီနော်လူနဲ့နာမည်နဲ့ကိုမတွဲမိတော့ဘူးတချို့လူတွေဆိုလို့ရှင်အဲ့လိုတွေအောင်ဖြစ်ကုန်ပြီ okay so use of English relative pronoun တွေသွားကြည့်အောင်နော် relative pronoun how much do you know about relative pronoun သုံးဘူးလားမလား relative pronoun ဆိုဘယ်လိုဟာမျိုးတွေပြောလဲကျတော့ဘယ်လို words မျိုးတွေပြောရလဲညာတော့အဖြစ်ဘာတွေသုံးထားရှိလဲကျတော့ which and that which and that ဟုတ်တယ်ညာတော့အဖြစ်ကျတော့ which တို့ that တို့သုံးတာများတယ်ဒါတော့ which နဲ့ that ကိုသုံးတယ်ညာတော့အဖြစ်ဒါလည်းကျတော့အရာဝတ္ထုတတ်မဲ့ပစ္စည်းရေဆိုလို့ကျတော့ which တို့ that တို့သုံးတယ်ဆိုတော့လူဆိုလို့ရှိရင် who သုံးမယ် yes နေရာဆိုရင် where သုံးမယ်အဲ့တော့များသောအားဖြင့်တော့ဒီ words တွေသုံးတာများတယ်ဒါတော့ relative pronoun လေးကိုsession လေးနဲ့မှာဒါပေမဲ့ relative pronoun လွယ်တယ်ဘာလို့ဆိုအနောက်မှာကျတော့ relative clause အောင်မှာအဲ့တော့ clause လာလို့ရှိရင်အဲ့ pronoun နဲ့သရောတယ်တော်တော်များများအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့နော်အဲ့ pronoun ကိုယဉ်ကြည့်ထားပေးပြီးတော့မှကျတော့ relative clause က unit ဘယ်လောက်မှလည်းပြန်ပါလာလိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့ပြောတော့မှာဆိုလို့use of English relative pronoun remember to use who for people okay who for people which and that which that things they and where for places right factory workers and people who live in cities didn't have time or space to grow their own food the who တွေကျတော့ဘယ်လိုပြန်ညွှန်တာလဲဘယ်လိုညွှန်တာလဲ factory workers and people တွေကိုညွှန်တာဒါတော့ factory workers and people who ဆိုပြီးတော့မှကျတော့ဒီရှေ့ကိုပြန်ပြီးတော့မှပြန်ညွှန်လိုက်တဲ့ pronoun လေးကိုအဲ့ဒါကိုကျတော့ relative pronoun လို့ခေါ်တာဒါတော့ factory workers and people who live in cities didn't have enough time or space to grow their own food နော် and food could be kept in glass bottles that has been sealed and then boiled အဲ့တော့ကျတော့ဒီ glass bottle ကို that ကကျတော့ကိုစားပြန်ပြတာပြီးတော့မှသူရဲ့ definition ကိုပေးတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့သူ့ကိုထပ်ပြီးတော့မှကျတော့ emphasize ထပ်လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်ကျတော့ relative pronoun ကိုသုံးပြီးတော့မှသူ့ကိုထပ်ပြီးတော့ရှင်းတာကိုပြောချင်တာရမယ်နော်အဲ့တော့အဲ့လိုအခြေအနေမျိုးကျတော့ relative pronoun ကိုသုံးလို့ရတယ်အဲ့တော့သုံးနေကြဖြစ်မှာ relative pronoun ကတော့အရင်အခက်ကြီးမဟုတ်ဘူးဆိုတော့နားလည်ပြီးသားတော့ပြင်ပါနော်အဲ့တော့ now Peter Drury made a cylindrical tin can which the tin can ကိုပြန်ပြီးတော့မှကျတော့ပြန်ညွှန်းတာပေါ့ right could be used to preserve food now a steam power machine chilled the area where the food was stored အဲ့တော့ဒါကကျတော့ area ပြန်ညွှန်းချင်တယ်ဆိုတော့ where ကိုသုံးထားတာအဲ့ဆိုရမလား relative pronoun လေး Yes. ရမယ်နော် okay ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် number 6 လေးလုပ်ပေးပါ number 6 က write definitions of the following using a relative pronoun in each one အဲ့တော့လေ definition ရေးခိုင်းတာနော်တခုချင်းကကျွန်တော် definition ပြန်ဖွင့်ခိုင်းတာဒါဆိုဒီတိုင်း sentence တွေရေးလာမှာဆိုလို့အဲ့တော့ for example တော့နှစ်ခုပြပြထားပြီးသား a refrigerator ကဘယ်လိုဟာမျိုးလဲ refrigerator ဆိုတာကစက်ပစ္စည်းတစ်ခု is a machine အဲ့ဒီ machine မှာကျွန်တော် that ပြန်ပြီးတော့ emphasize လုပ်တယ် that ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ definition ပြန်ပြီးရ keep food cold အဲ့ refrigerator ဆိုတာကြီးကဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့အစားအသောက်တွေကိုကျွန်တော် cold လုပ်တဲ့ machine တစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ definition ပြန်ပေးထားတာရမယ်နော် now farm ဆိုတော့ a farm ကကျွန်တော်နေရာကြီးဖြစ်တဲ့အတွက် farm is a place အဲ့တော့ place ဆိုတော့ where ကိုသုံးထားတယ် crops are grown and animals are kept အဲ့တော့ဒီ farm ကိုပဲ definition ပေးထားတာအဲ့ဆိုကျွန်တော်အောက်က3ကနေ8ကို3ဆိုရင်ကျွန်တော် chef အဲ့ chef ဆိုတာဘာကိုပြောချင်တာလဲအဲ့တော့ a chef is ဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာသုံးလို့ရလဲ noun က a chef is a person ဆိုပြီး who ပေါ့ပြီး you will have definition for that ဟုတ်တယ်နော် now tin can ဆိုလို့ရှိရင် a tin can is a ဘာသုံးမလဲ container သုံးဒါမှမဟုတ်သိန်းသုံးစိတ်တာသုံးလို့ရတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော် wish ပြန်သုံးမယ်ပေါ့နော် now soldier ဆိုရင်ကျတော့ soldier is a person and person ဆိုတော့ who ပြန်စမ်းပေါ့ who ပြီးလို့ရှိရင် there will be like definitions of the soldier right and meal ကကျတော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုသုံးမလဲ a meal is a place သုံး factory သုံးစိတ်တာသုံးเนาะပြီးတော့အဲ့တော့နေရာပြန်ညွှန်းနေပြတဲ့အတွက် where like that right now steam engine a steam engine is ဘာသုံးမလဲ A machine သုံးလဲရတယ်ဒါမှမဟုတ် engine ပြန်သုံးလဲရဘာလို့ဆိုတော့ steam engine မှာကျတော့အမျိုးအစားမျိုးရှိရဲဆိုတော့ steam engine is an engine လို့သုံးတော့ a steam engine is a machine လို့သုံးတော့ပြီးရင်ကျတော့အနောက်ကပါချိန်မယ် which နဲ့ချိန်မယ် right and there is a definition of a steam engine now factory ကြတော့ a factory is ကြတော့ဘာသုံးလဲ
factory ဆိုတာဘာကြီးလဲ A place. a place yes a place or a factory is a place ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော် building သုံးလို့ရတယ် building သုံး place သုံးအဲ့တော့ building သုံး place သုံးဆိုတော့ဘာသုံးပေးရမလဲ where right ပြီးရင် definition definition ဟာလေကျတော့ကိုယ့်ရဲ့ own definition လေးနဲ့ပဲရေးပေးလိုက်ကျွန်တော် dictionary definition မပူလာနဲ့ကိုဘယ်လိုမျိုး definition ဖွင့်မလဲเนาะ it has to be your own definitions ရမှာရှင့် okay so type your answers in the chat okay Yeah, do we need to type our answer for analysis because I lost my connection, that's why. yes Dami, you have to type your answers in the chat and send it to me okay Susie is that okay Yeah, but not okay because my internet is really bad. I can see that Yeah, we have to start with number 3. number 3 Or number 3. yes number 3ကနေစအောင်ပါသမီးဟုတ်တယ် Okay. line ကြနေလားသမီး Susie လား Yeah, also like here is the electricity one also the yeah very noisy. Okay so you can't concentrate okay Of course.
Yes, correct, Ankado. But Ankado, you have to write in full sentences. For example, like a chef is a person who cooks food. So that is the full sentence, right? We have to send the chat. Yes, you have to send it in the chat. Yes, Chair. So, Okay. Chair, do I need to write again? No, you don't need to write it again. Chef is the person who cooks. Yes, correct. Mean it again. Yes, correct. PP. Susie. Susie, are you there? Yes. Yes, correct. But what's wrong with number 5 definition? I don't know. I have no idea about that. I just write it. Just write it. Okay. But that makes sense. Only for in our country, right? Yeah, of course. Yes, correct. Steam power. So you are talking about a steam power for number 7, right? Yes. Okay, so you have to check the vocabulary for steam power. Okay, correct. So be careful with the spellings, okay? I missed A. Yes. Yes, correct, Kanye.
Yes, correct one. Yes, correct, Shalawi. And Shalawi, you also need to check your spelling for steam. Oh, yes. steam ကိုပေါင်းတာနည်းနည်းလွဲနေကြတာနော် Okay. Yes, correct, Nanai. Correct, Kanini. Yes, correct, Shalawi, if you. Send it to a beat the lollipop, no? Relative pronoun don't jam down the chelly. Check low channel. Beat the lollipop. Your phone go that be why la? No, I'm standing. I have to like write in the notebook, so I have to write. Okay then. So you have to take photo and you will send it to me on Viber, right? Okay. So how about 身边人？身边人打 BB 啦？身边人？身边人是啦打？打得唔揸呀？My error ဖြစ်နေလား打 We can't hear you. Unmute လိုက်တော့မြင်လားမကျအတန်မကြားရအောင် Okay ဒါအဖြေပို့ပေးအောင်တော့ကြာရဆိုရင် Okay မျက်ဖုံးပို့ပေးရပြီဆိုတော့ channel တွေကဟိုဘက်ကိုဆက်သွားမှာနော်ကျ project ကြော်လိုက်တော့မယ်နော်အဆင်ပြေလား Yes. ကြော်ပြီနော် project ကြော်ပြီဆိုတော့ Memoir A Yorkshire Childhood George Orwell Number one, a memoir is a personal account by someone of people they have known or events they have experienced. What would you expect to find in a memoir of a child who worked in a factory in England in 1840s? How do you think?
What kind of things will you find out in his memoir? How do you expect? A lot about the Industrial Revolution. Not about the Industrial Revolution, but about the what? No, I said a lot. A lot about the Industrial Revolution. Okay, how about the others? How did you expect? Only the bitterful experience. Only the bitterful experience. Yes, it can be. And how about the girls? How did you expect? Okay, let's find out then. So number 2, read the extract from George Orwell's memoir written in about 1842, and how does it make you feel? So I'll ask these questions to each and every one of you, okay? After reading this one. So tell me when you finish, okay? Yeah. Yes, the answer is correct, but you have to take care of the tense. Tense က buff လေးကိုတစ်ချက် use လိုက်ပြီနော်။နည်းအများပြင်ချိန်ပြီမယ်နော်။ဒါရေးရဟာတွေကောင်အနေကိန်းနေပြီ။အနေကိန်းဆိုတော့ buff ကလည်းဘာဖြစ်ရမလဲ။အနေလားအများလား။ buff ကလည်းအနေပဲဖြစ်ရမှာဟုတ်တယ်နော်။အဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာထည့်ပေးရမလဲ။ s တွေလိုက်ထည့်ပေးရမယ်ဟုတ်တယ်နော်။အဲ့တော့ subject နဲ့ဒီ tense နဲ့ agreement လေးလည်းတစ်ချက်ပြန် check လုပ်နော်။ဆောင်းမကြရင်အဲ့ကောင်လေးလည်းအမှတ်ရောရနော်။အော်အဖြေကမှန်ရတဲ့နဲ့အဲ့ s လေး es လေးပြုတ်ခဲ့ရတယ်ဆိုတော့တမတ်ဆိုတော့မနေဘူးအကုန်ပြန်ပေါင်းချလိုက်လို့ရှင်နော်အဲ့တော့ရေးပြီးပြန်စစ်တဲ့ကျင်နေလောက်ကြပါနော် careless mistake လေးတွေ့ရနော်
Okay, do we have to send our answer in the chat? Hmm? Do we No, you don't need to, but I think you have to, Susie, because I'll ask you guys one by one, and I think you can't answer properly as because of the background noises, right? So Yeah. you have to send So- your answers in the chat. Okay. For rest of the students, I will ask them Okay. one by one, okay? And 双边眼 too, as you can speak, you have to type your answers in the chat for number 2. 双边眼 ရှိသေးလား? 双边眼 number 2ရဲ့အဖြေတွေရိုက်ပို့ပေးနော်ကျွန်တော်ကျန်တဲ့လူတွေတော့မေးမယ်နော်မပို့နဲ့တော့ So ဖတ်ပေးကြပြီလားရှင် Have you finished reading the test now? Have you finished? Yes. Yes. How about the girls? မိန်းကလေးတွေရော Yes. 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 Okay, so I'll start with ညဖုံးကိုထိတ်မှရှိတယ်ညဖုံးကိုရင်ခေါ်လာမယ် Yes, yes. Yep. Have you finished reading the test? Yep. Yes. Okay. So how does it make you feel? So after reading this test, how did you feel? Pretty angry, pretty sad, like had a sympathy for him and his family. Yes, you should be. Okay, thank you, Mihogo. So how about Ankan Dada? How did you feel after reading the test? Yes, his life was a bit bitter and like sorrowful. So how do you feel? You have to express your feeling. The same as him. The same as him. Okay, you feel sorrowful. Okay. So how about Pepe Demi? How did you feel after reading the test? I feel quite pity for him, for the young lad, because when I read about his life, I picture him to be a frail, skinny, small child who lacks nutrients. Not only that, he was forced to work like day and night, so I was pretty angry. Okay, thank you, Demi. So how about Susu Demi? How did you feel? I felt so sorrowful and like a bit sad. Okay, a bit sad. Thank you, Demi. So how about Kaini Demi? How did you feel? I feel a bit angry to the owners and I feel sad for the workers. Okay, thank you, Demi. So how about Lina Hinda? How did you feel after reading his memoir? I feel sorry for their life. Just only sorry? Yeah. Okay, great. Thank you, Da. So how about Kwan? Yeah, I feel sorry and I feel sympathy for them. Okay, thank you, Kwan. So how about Shanlei with me? I feel sad and sorrowful, yes. Okay, thank you, Demi. So how about Kenny Nida? I just feel bad for him. Just be very wrong. Okay. How about Shanlei Jipyu Demi? Shanlei Jipyu, are you there? Shanlei Jipyu, are you there? Okay. So how about me, Dakin Demi? I feel quite sorry and bad for him. Okay, thank you. So everyone has finished, right? So I saw the answer from Susie and Sandinian in the chat. Okay, great. Okay, so as we have finished number 2, we can move to number 3. Read the extract again and answer the question. So this time you have to pay attention to more detail about the test. So there are 5 questions. So try to answer these questions and after that we'll discuss together again, okay?
So have you finished 1 up to 5? Yes. Yes. How about the others? Yes. Yes. Okay, so what discuss now? What was the first bad thing that happened in George's life? So what is that? What is the very first bad thing that happened to his life? How did you answer? Yes. He lost his mother. He lost his mother. Yes, his poor I, mom I, died. I said poor parents. Okay, so whatever, we can answer like that, right? Poor mom died when I was between 2 or 3. So that will be the very first poor thing that happened to his life, right? Which is quite sorrowful for him. So how about number 2? How old was he when he started working in a factory? So how was he at that time? When he was 9 years old. Yes, about 9 years of age, right? So that is too young to start to work, right? So how about number 3? How many hours a day did he work? So did you count that? Hours တွက်လိုက်လားဘယ်လိုတွက်လိုက်လဲ Yes, I Yes ဘယ်လိုတွက်ဘယ်လိုတွက်လိုက် 8 တာ ကြာတိတိအောင်တော့မတွက်လိုက်ဘူးဒါမှ9တိအောင်တွက်လိုက်တယ် 9 ထိအောင်တွက်လိုက်တာ Okay အဲ့ဘယ်နှစ်နာရီရလဲသား 15ဟိုပိုက်ရဲ့စိတ်ကလေးကကြာတော့သူကသွားတာဆိုတော့မထက်တော့6မှာမှစအောင်ပေါ့ 6နာရီမှစဟုတ်တယ်ကျွန်တော်6နာရီကနေစတွက်မှာ ready to begin work at 6 so 6ကနေစတွက်မှာကျွန်တော် Yes အဲ့6ကနေစတွက်တယ်ဆိုရင်ညနေ8ခွဲဆိုထောက်ရတယ်ဆို9နာရီထိတွက်ရင်ကျွန်တော်ဘယ်နာရီလောက်ရလဲဒါပေမဲ့ဆိုဂျားရဲ့အချိန်နှုတ်အောင်မယ်နော်ဂျားရဲ့သူတို့ဒီ break ပေးရဲ့အချိန်ကျွန်တော်ပြန်နှုတ်မယ်နှုတ်ရင်ကျွန်တော် working hours ဒီဘယ်လောက်ကျန်လဲမတွက်တဲ့ရင်ငါသင်္ချာဆရာကိုသွားတိုင်မယ်သင်္ချာဘယ်လိုတင်အောင်လဲတွက်လဲကြလားဘယ်လိုများဖြေထားကြလဲတွက်ထားရမလားဘယ်နာရီရလဲကျွန်တော်တွက်ထားရဖြေ Like 10 hours. Hey 10 hours ပဲလား10 hours ရတယ်တဲ့ခွန်က12ရတယ်တဲ့မြတ်ဖုံးကိုကကျန်တဲ့လူတွေရော13ရတယ်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်9နာရီထိတွက်ရင်13ထိရအောင်ပါဘယ်လိုတွက်ကြရလဲ Oh yeah, that wow, 9 နာရီပြန်စနေဟုတ်တယ် yeah 13. Yes 9နာရီထိတွက်မှာနော်13ရအောင်ခက်တော့ဘယ်နာရီရလဲသား 13. 13ပဲရတယ် Okay yes 13ကျွန်တော်ဟိုအထိ8ခွဲထိတွက်ရင်เนาะ12ခွဲ working hour 12ခွဲပဲရှိရယ်ဒါပေမဲ့9ထိထက်တွက်လိုက်ရင်ကျွန်တော်13 hour ရှိရယ်ဟုတ်နော်အခုကမတွက်ချင်ပဲနဲ့ stream မယ်ဆိုရင်ဒါမှရှိရကျွန်တော် listening မှာတော့ရှိလို့ listening ကအဖြစ်နဲ့ tree လို့ရတယ်သူက between 12 to 14လို့ပြောထားတာဟုတ်တယ်မလား listening မှာကျွန်တော်ဖြေခဲ့မှမီလားအဲ့တော့သူပြောတဲ့အတိုင်းပဲနော်သူဆိုရင်ကျွန်တော်73နာရီရှိရယ်အဲ့တော့ပြောသွားတဲ့ listening ထဲမှာကျတော့12နာရီကနေ14နာရီထိရှိရယ်လို့ပြောသွားတာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့အိပ်ရထားတဲ့အချိန်အဲ့မှာကျွန်တော်အလုပ်စလုပ်တဲ့အချိန်အဲ့မှာကျွန်တော်နည်းနည်းရက်တဲ့အချိန်နိုင်ဝက်တနာရီကျွန်တော်သွားပြီးတော့ပြန်သွားနှုတ်တာနော်အဲ့တော့ yes အဖြေက9နာရီထိဆိုရင်13ရပြီးတော့မှ8ခွဲထိဆိုရင်တော့12ခွဲရှိရပေါ့နော်အဲ့တော့13နဲ့ကျွန်တော်ပြန်ယူလိုက်မယ်အဲ့တော့13 hours နော် So how about number 4 Why did he curse the road that he and the other children walk on? So why did he curse the road they have to walk? Why did he do that? I think you have to give your own opinion for this one, right? So how do you guys answer that? Because he had to go through a half and roof line. Yes, correct, Nahi. And how about the others? How did you answer that? I think we got you also have the same sense with Lenahi, right? Yes, Ankada, how did you answer that? Same with him. The same with him. Okay, how about the others? Senator, Mingli or Lupirane? Yala. He may feel like the life is not fair for them like that, right? Because they have to struggle too much, right, to survive. They have to like overwork all the time like that, right? So yes, he cursed that way because he thinks that life is not fair for them, right? Okay, so as a number 4 So number 5, did George's childhood experience have a lasting effect? How did you know that? Lasting effect ရှိမယ်လို့ထင်လား
ရှိမယ်ဆိုရင်ဘာဖြစ်လို့ထင်လဲမရှိဘူးဆိုရင်ဘာဖြစ်လို့ထင်လဲ Say that it will stay while life shall last. So how did you know that? According to the sentence. According to the sentence. Okay. How about the others? How did you answer that? ဘယ်လိုဖြေထားလဲကျန်တဲ့လူတွေရော I said it will last because it is such a big like event in his childhood. Yes. Correct လားဖေဖေရောသမီးဘယ်လိုဖြေထားလဲဖေဖေ I wrote like it will still it will last very long because like he was walking at the age of 9, so it is like a traumatic event and he won't be able to escape it. Yes, correct. အဲ့ဆိုရင် yes ပဲဖြေထားကြရတယ်တူတယ်နော် Yes, the answer has to be yes, right? Because he kind of like traumatized, right? Like that. So that is why. So when you get all the answers for number 3, everyone, 3 အတွက်ဖြေရမှာရှင် Yes. Yes, okay. So let's move to number 4. Answer the questions about the way the memory is written. Number 1. Just create a very clear picture of what life was like for a child factory workers. How does he do that? So this one we have to pay attention to the style of writing, right? So he can create a very clear picture of what life was like for the child factory. So how does he describe that? How does he describe everything like that to visualize in the reader's mind? How did he do that? After reading the text, you can visualize his life in the factory, right? So how did he do that? He describes everything during his working hours. Yes, he can describe very detailed information like that, right? And is there any more different answers with Ankendall? Is there any more different answer? Yes, he can give very detailed information about his daily life. And that's it. Okay, then so number 2, we'll move to number 2. In which sentence and phrases that he expressed his personal feeling? So he also expressed his personal feeling towards his later life, right? So where is the phrase and sentence that can express his personal feeling? ဘယ် sentence တွေကကျတော့သူရဲ့ personal feeling ကိုပြတယ်သူရဲ့ daily life နဲ့ပတ်သက်တဲ့ personal life ကိုsorry ဒီသူရဲ့ personal feelings ကိုဘယ်နားလေးမှာပြထားလဲ The last line. The last line, okay. So you mean this one, right? This one, Ada. Yeah. Okay. How about the other scenario? That's it. I was so weak and feeble. I used to think it was the road would not let me go along with the others. This sentence can express his feeling, right? So is there any more sentence that can express his feelings, his personal feelings? Is there any more sentence or phrases? That's it. Okay, that you analyze something. Which sentence is that? Okay. What were hunger and hot usage and bitterly got it burned into me? Yes, that is also included. So is there any more sentence that you want to add that can express his personal feeling? I think this one is also included, right? I used to curse the road we walk on. So according to that sentence, we can also see his bitter feeling towards his life, right? Okay, so that will be the answer for number 2. So got it? Yes. Yes, okay. Number 4 be like number 5. Okay, number 5 got work in groups and discuss the following. How is a memo like George different from an account by a professional historian? So how it is different from a professional historian's test?
compare with this member? For example, like as that is a member and that is not a historian's account, that the writing style is kind of like not too formal, right? And is there any more differences between his memoir and a professional account? So the first one is not too formal, as it is a memoir. So is there any more differences? Okay, I got the answers in the chat. His writing contains feelings. Yeah, so we can say that this is more subjective, right, Ankelo? So from the like, if an historian write this text, it will be like more objective than this one. But his writing is more subjective as it is a memoir. So it's kind of like diary writing or something. So yes, it is more subjective, the second thing. And how about the third thing? Is there any more differences? As I already mentioned, that as it is not too formal, the sentence structures and the use of vocabulary or the choices of vocabularies are not too difficult and not too complicated to understand, right? That will also be one of the differences. And is there any more differences can you think of? That's it. Not too formal. The language is quite difficult, quite easy to understand and more subjective. And is there any more differences? That's it. For me, that's it. Okay, as a test like so we have finished unit 8, right? Right, so unit 8 be by. So is there any more question for unit 8? Unit 8 မှာမေးစရာလေးများရှိလားရှင် So unit 8မှာ grammar points က2 point ရှိရဟုတ်တယ်နော်2 point ဆိုတော့ဟို passive မှာကျွန်တော်2မျိုးဟုတ်တယ်နော် it is it was plus dot 3နဲ့ပေါင်းပြီးရေးဟာရယ် now ကျွန်တော် infinitive နဲ့တွဲသုံးတာ to be နဲ့တွဲသုံးတဲ့ဟာရယ်အဲ့တစ်ချက်ရှိမယ်နော် passive တော့နောက်ပြီးကျတော့ relative pronoun ရှိမယ်ဒါလေးပဲ So is there any more question for unit 8, everyone? No more question, right? Okay,မရှိဘူးဆိုရင်ကျွန်တော် workbook လေးနည်းနည်းသွားကြည့်အောင် workbook ကကျွန်တော် unit 6ကဟာဖြည့်တိုက်ပြီးเนาะဟုတ်တယ်မလားတိုက်ပြီးသွားရင် Yes. Yes, okay ကျွန်တော်နှစ်တန်းရိုးနေလို့ဒါကြောင့်တိုက်ပြီးသွားဆို unit 8ကအကုန်လုံးတော့ line မလုပ်တော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် vocab လေးများရအောင် vocab ကနည်းနည်းလေးစိမ့်မယ်လို့ထင်တယ်အဲ့ဒါဆိုဒီ number 1လေးတော့ဖြည့်ကြည့်အောင်နော်အခုဖြည့်ကြည့်အောင်တချို့ words တွေကနည်းမသုံးတဲ့ words တွေသုံးနေကြ words တွေမဟုတ်တော့နည်းနည်းလေးစိမ့်နေမယ်လို့ထင်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါလေးဖြည့်ကြည့်အောင် so box ထဲမှာ words တွေရှိရယ်နောက်အောက်မှာ1 to 12က definitions တွေပေးတာ so you just have to match the words and their definitions
So shall we check the answers now? Yes. Yes. So the first one, supplying land with water so that plants will grow. So what is the answer? Huh? Irrigation. Irrigation, correct. Irrigation, right? Irrigation. Plants grow for food. Crops. Crops, yes, correct. And person who design for building, machine, roads, or bridges. Engineer. Engineer. And area, a flat area cut out of the sides of a hill or mountain and used for farming. A terrace. Terrace, yes, correct. Oh, what is that right here? And the opposite of deep. Shallow. Shallow. Correct. And how about the side of a mountain? Slope. Slopes. Slopes, correct. And the material on the surface of the ground in which plants grow? Soil. Soil, yes, correct. And a man-made waterway? Canal, yes, correct. A liquid into which a solid has been mixed and dissolved. Solution. And how about a way of growing plants without soil? Hydroponics, yes, correct. We don't need soil to grow, right? For this method. And causing little or no damage to the environment and therefore able to continue for a long time. Sustainable, yes, correct. Another word for advantage. Benefits. What is the another word for disadvantages? Disadvantages ဆိုတော့ဘာနဲ့သုံးလို့ရလဲ another words တစ်ခုအနေနဲ့ Noun ပဲ drawbacks, right? We can use drawbacks. That is the same with disadvantages, yes. So for number 2, I will skip. ကြော်လိုက်ပြီနော်ဒါဆိုရင်နောက်ပိုင်းအနေနဲ့ workbook တွေနဲ့ကြော်မယ်နော်စာမပြီးပါဆိုလို့နော်အဲ့တော့အကယ်၍ကိုကသိစာမသိဘူးဖြည့်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဖြည့်ထားပြီးတော့မှတစ်ချက်ဖြည့်ပို့ပြီးလို့ရတယ်နော်ချက်စစ်ပေးမယ်အဲ့တော့မလိုဘူးထင်တဲ့ဟာလေးတော့နည်းနည်းကြော်ပါပြီပါဆိုတော့ vocab ကပုံမှန်ဖြည့်ပြီးဆိုတော့ number 2 မှမဖြည့်တော့ဘူး number 3 တော့ဖြည့်မယ်နော် choose the present passive or the past passive for the above in brackets to complete the test number 3 တော့ဖြည့်ကြည့်အောင်အဲ့တော့ present passive သုံးမလား past passive သုံးမလား It depends on the situation or it depends on the sentence, okay? And after that, we'll check the answers together again. The story of the potato.
So have you finished, guys? Đi to bị là chuyện. Yes. 10ယောက်ပဲကျန်တော့တယ်။တန်းပြီးကန်နေပြီလူတွေကထွက်သွားဘာဖြစ်လို့လဲမသိဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲ။ဆက်ပိုင်နိုင်တော့မရောက်သေးဘူးလူတွေကထွက်တယ်နော်ဒီတန်းလေ။ရှေ့တန်းနေရဆက်ပိုင်နိုင်တော့အရောက်မှပြောက်သွား။အခု global 9เนี่ยလူတွေပြောင်းနေ။ Okay. So let's check the answers. ရှေ့ရလူတွေတားလိုက်မယ်နော်။ So what is the answer for number 3? 1 2 up ဖြစ်ပြီးသားဆို3ရဆက်တာလိုက်မယ်နော်။ 3. Okay. present သုံးလိုက်လားpast သုံးလိုက်လား it is believed by historians today အကရုံးလာတာလား present လား past လား concept ပြောနေမှာလား past တဲ့ကျွန်တော်တို့ရော Yes. past okay past so well grown right different kinds of product well grown okay so how about number 4 Is they use. is still used or still bar so today the bar presenter we have to use present It's Are right. still. sorry are still Oh, sorry. are still 你帮我 are still used yes correct so how about number 5 Was thought. was thought Was yes thought. correct at that time so you know 18 was was thought correct and how about number 7 sorry 6 for example Were- slice of Were potato put were put yes were put on broken bones and they Were wrapped. were rubbed were rubbed yes correct into the skin to help with skin problems and how about number 8? Later it was found or Was it's found. found was found yes now buying chain so was found that yes correct and how about number 9 baked potatoes Were taken. were taken yes we're talking about the past so were taken to other countries in Europe and they soon found out. they Oh, they were soon found yes out. they were soon found to be useful for preventing famine when cereal crops failed due to bad weather conditions yes correct အဲ့တော့ tense ကိုဘယ်လို tense မျိုးသုံးရမလဲမသိတော့အချက်ပြဆိုရင်လိုက်ကြည့်ခိုင်းတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ဆိုအချိန်ကိုတစ်ချက်ကြည့်မယ်သုံးထားတဲ့ verb ကိုတစ်ချက်ကြည့်မယ်အဲ့ဟာမှာကျတော့ပြန်ပြီးရရှိမယ်လို့ပြောထားတာနော် so that is quite simple ရမယ်နော်အဲ့ဆိုဒါလေးဖြေလို့ရမှာရှင် number 3လေးလွယ်မယ်လို့ထင်တယ်နော်ကျွန်မပဲမေးကျွန်မပဲဖြေလိုက်တော့မှာလွယ်ရဲဆိုတော့ပြောလိုက်ပြီနော်ပြောလိုက်ပြီတော့ဒီဟာလေးဒီတိုင်းပဲပြောလိုက်တော့မယ်အဲ့တော့ boosting ahead ကwhy do you think the painter choose to show the point looking at a steam kettle လို့ပါတယ်နော်နံပါတ်2ဒါလေးတော့ကျွန်တော် homework လေးပေးခြင်းနဲ့အဲ့ဆို idea လေးနည်းရေးထားတာပါတယ်အတွက်ကြောင့်မို့လို့ the painting show a famous inventor as a boy who is he and solve the puzzle to find out အဲ့တော့ကိုက puzzle ဖြေရမှန်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာနာမည်တစ်ခုကြားအောင်လိမ့်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်နာမည်လေးပဲတိုက်ပေးလိုက်တော့မယ်အဲ့တော့နာမည်မှန်တယ်ဆိုရင်ဒါဒီရဲ့ crossword တွေကုန်မှန်ပြီဆိုတဲ့အဲ့တော့နာမည်ကြားလာလိမ့်မယ်that is the boy ပေါ့နော်ပြီးတော့ number 2က why do you think the painter choose to show the one looking at a steaming kettle ဘာဖြစ်လို့ဒီလိုမျိုးဆွဲထားတာလဲဆိုတဲ့အကြောင်းပြချက်တွေချုပ်ယူပြီးမယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်နာမည်ရတော့မှနာမည်နဲ့ connect လုပ်ပြီးတော့မှပြန်ဖြေလို့ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက် idea နဲ့လို့အဲ့ဒါကျွန်တော် number 1လေးကိုတော့အစားပေးလိုက်မယ်နော် page number 48မှာရှိရယ်နော် page number 48 number 1 is the homework for you guys ရမယ်နော်အဲ့တော့နောက်ချက် number 3က every 7 words number 3လေးကလည်းအိမ်စာပေးလိုက်မယ်အိမ်စာနော် number 3အိမ်စာနောက်ပြီးကြတော့ number 4အိမ်စာ number 4လေးအိမ်စာဒါကတော့ it's quite easy I think that is quite easy can it or could it number လွယ်တာက1လေးပဲလွယ်တာဆိုတော့ number 1ကိုမလုပ်ဘူး2 3လုပ်မယ်အိမ်စာ
ရမယ်နော်2 3 8စာအဲ့တော့8စာလေးနည်းနည်းများမယ်နည်းများဆိုတာဟိုနံပါတ်လေးပဲများတော့ကျွန်တော်လုပ်လိုက်ရင်ခဏလေးပဲနော်အဲ့တော့2 3 8စာ2က what does this statement mean and choose the correct option အဲ့တော့ option ရွေးပေးရုံပဲအဲ့တော့ option ABC ပေးထားပြီးသား so that is a multiple choice နော် now number 3ကကြတော့ make one sentence from to using a relative pronoun each time ဆိုတော့ကျွန်တော် relative pronoun သုံးပြီးတော့မှ sentence တစ်စောင်ပြန်ချိန်ခိုင်းတာအဲ့တော့ example number 1လေးလို့ပြထားတာthe two sentence has been given so you have to connect the two sentence by using an appropriate relative pronoun အဲ့တော့ who လို့ရင် who ထည့်မယ် which လို့ရင် which နဲ့ချိန်မယ် that လို့ရင် that နဲ့ချိန်မယ် where လို့ရင် where နဲ့ချိန်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် number 2ကနေ6အထိလောက်လာခဲ့ပြီမယ်နော် so that is homework and again there is also homework number 4လည်း homework နေမယ်နော်အဲ့တော့ read the text and which way of preserving food does it describe ဒီမှာဖြည့်မယ်အဲ့တော့သူက preserving food နောက်ထပ်တစ်နည်းကျွန်တော် course မှာမပါတဲ့နည်းတစ်နည်းထပ်ပြောထားတယ်ဒီမှာအဲ့တော့အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ဖြည့်မယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်5ဖြည့်လိုက်ဖြည့်မယ်နော် find the words for the following in the text and write them in the spaces အဲ့တော့ကျွန်တော်ခိုင်းလိုမျိုးပဲပေးထားတဲ့ phrase နဲ့အဓိပ္ပာယ်တူတဲ့ words ကို text ထဲမှာသွားပြန်ရှာမယ်ပြီးတော့ဖြည့်ရေးမယ်အဲ့တော့အားလုံးပေါင်း you may have like 12 answers ပေါ့နော်အဲ့တော့12 phrases ပေးထားတဲ့အတွက်12 answers 12 words ကိုကျွန်တော်ဒီရဲ့ passage ထဲမှာပြန်ရှာပေးရုံပဲဒါဆိုရင်ကျွန်တော် A စာပေးရဲ့ number လေးပြန်ပြောပြသွားအောင်မလားပြန်တိုက်ပေးမယ်နော်တစ်ချက်မကြားလိုက်ကြပါစို့လို့အဲ့တော့ A စာတွေကဒါပြီးသွားပြီဆိုတော့ A စာတွေက page number 48ရဲ့ number 1 2 1ရဲ့2ရဲ့48 1 2 now 49မှာလဲ3 4အဲ့တော့1 2 3 4အကုန်လုံးပေါ့အဲ့ပဲချမ်းเนาะ1 2 3 4အကုန်ဖြည့်မယ် now can it or could it က page number 50မှာကျ1လေးပဲကြော်ထားတာ1ဒီလေးလုံးလေးပဲပြောရမှာဆိုကျွန်တော်ဖြည့်တော့เนาะအဲ့တော့2 3ဖြည့်မယ်2က option ရွေးရုံပဲ3ကကြတော့ကျွန်တော် relative pronoun သုံးပြီးပြန်ရေးခိုင်းတာဆိုတော့3ကိုလည်းခိုင်းလိုက်မယ်ဆိုတော့2 3 on page number 50 now page number 51က number 4 5သူလည်းအိမ်စာပဲအဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်နောက်တစ်ရက်ကဗုဒ္ဓဟူးနေ့ပြန်တွေ့မှာဆိုတော့ဗုဒ္ဓဟူးနေ့ပြီးမလားပြီးလားတခြားအိမ်စာတွေပြီးနေသေးလား ဒီချက် page 49ပါတွေ့ကြတယ် page 49ကအကုန်လုံးပါသား page 49က3 or 4လောက်မှာဆိုတော့တချို့ပြန်ပြောပြီးဗုဒ္ဓဟူးနေ့ပြီးလားဗုဒ္ဓဟူးဆိုကျွန်တော်တပတ်ခါပေါ့တပတ်ခါနောက်ဆုံးချိန်ပြီးလားအကုန်လုံးကိုမေးတာတခြားအိမ်သားတွေလည်းရှိနေမှာဆိုလို့စဉ်းစားနေရလားဒါပြီးလောက်လားဗုဒ္ဓဟူးနေ့လေ yes okay yes ဆိုရင်ပြီးလောက်တယ်နော်ပြီးလောက်တယ်ဆိုတော့ဗုဒ္ဓဟူးနေ့တိုက်ပေးမယ်နော်ဒါဆိုရင်ဗုဒ္ဓဟူးနေ့ပြီးဆိုအဲ့ဒါကျတော့ unit 8လေးပြတ်သွားပြီနော်အဲ့ exercise လုပ်နေရင်လည်းမှ unit 8မှာစမကြည့်ရရှင်ကျွန်တော်ပြန်ပေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီချက်ကြောင်းကိုဒီနားလေးမှာပဲရက်လိုက်မယ် so is there any question for today's lesson guys no more question okay so bye bye no okay so bye bye guys we'll see you again on Wednesday with the homeworks okay so bye bye